Bien, vamos a la entrevista central del Despertador. Gracias por continuar con nosotros y recibimos en nuestra sala a Fidel Santana, diputado por el Frente Amplio, además uno de los líderes de la oposición. Bienvenido. Muchísimas gracias. Es un honor para mí estar en este Despertador, que ciertamente le hace honor a su nombre, sí, porque está despertando permanentemente la conciencia de la gente. Muchas gracias. Gracias. Bueno, empezamos de inmediato en política, porque este es un país politizado de arriba abajo, y porque tú respondes a una corriente del pensamiento y de la práctica política dominicana que se denomina de izquierda. La izquierda dominicana sí que de verdad ha terminado configurando un panorama extraordinariamente confuso y diferente, porque aquí hay gente en el gobierno que está en la izquierda, aquí hay gente casi en la ultraderecha que está en la izquierda, aquí hay gente que viene de la tradición de la izquierda más ortodoxa, del viejo MPD. Ayer, por cierto, yo estuve hablando mucho con el MEN, que tiene una idea respecto de lo que la izquierda puede hacer, hasta el MEN. O sea, la izquierda es muchas cosas al mismo tiempo ahora en la República Dominicana. Frente a la situación actual, se echa de menos como un pensamiento de izquierda, propiamente dicho. Se echa de menos como una corriente de izquierda, una propuesta de izquierda. ¿Qué pasa con la izquierda dominicana? Muy buena reflexión pone sobre la mesa, mi querido amigo, que no es exclusiva de República Dominicana, porque las izquierdas se configuraron bajo unos esquemas de la modernidad que en las últimas décadas se han desdibujado. Y entonces ha habido que comenzar a repensarlo todo. En estos momentos no se puede hablar de que exista un paradigma de izquierda plenamente articulado como respuesta acabada a los fenómenos que se están dando en el mundo. Y basta decir que cifró la izquierda su esperanza en un sujeto social, el obrero, la clase obrera, el proletariado, que el desarrollo tecnológico, la globalización y otros fenómenos de la contemporaneidad de algún modo dispersaron a esa clase proletaria, la deslocalizaron como sujeto, digamos, propio de una realidad industrial establecida en un territorio determinado, con unas capacidades movilizativas que se desconfiguraron también. En fin, ¿qué es lo que está pensando la izquierda en el mundo? Bueno, hay muchísimas reflexiones desde el tema de los sujetos sociales, de la revolución y del cambio, que ya no se pueden pensar exclusivamente como la clase obrera o el proletariado. Hoy hay que pensar el sujeto social en una digamos, dimensión vasta, diversa, plural. Sí. Y entonces, en el caso dominicano, no solo nos ha atravesado este fenómeno de la globalización y el neoliberalismo, que desarticuló en gran medida el proyecto industrial de sustitución de importaciones que se estableció acá desde el trujillato y que de algún modo le dio continuidad el balaguerismo, y que Leonel Fernández y su gobierno fueron, digámoslo así, los artífices fundamentales del desmonte de todo el aparato productivo estatal y de algún modo el sometimiento del país a la lógica neoliberal de convertirnos básicamente en un país de importaciones, ¿verdad? Entonces, acá una serie de fenómenos afectan mucho la posibilidad de configurar un sujeto de cambio. Entre ellos, el tema de las migraciones. Yo siempre sostengo que es una válvula de escape. Sí. La salida de cualquier cantidad de dominicanos, las expectativas puestas en irse, en buscar otro horizonte fuera de acá, en Estados Unidos, en Europa, en cualquier lugar. Eso es una válvula de escape que le saca presión a la posibilidad de estallidos sociales o de rupturas
en el orden político-social dominicano. Pero también está la inmigración de, sobre todo, haitianos, nacionales haitianos que vienen a trabajar acá, una mano de obra precaria sumamente, que además presiona hacia abajo como fuerza laboral de reserva, presiona hacia abajo. Y ahora llegaron venezolanos. Venezolanos, y próximamente llegarán puertorriqueños porque la cosa está muy mal. Y los venezolanos se han quintuplicado. Pasamos de tener 30.000 a 180.000. Y los puertorriqueños también, hay una cantidad enorme. Sí, entonces en Puerto Rico la cosa está mala. Esas inmigraciones también son un factor que obstruye la posibilidad de que surja un sujeto social de cambio en la República Dominicana. Pero también están otros factores. El clientelismo y toda su lógica de destruir la posibilidad de un horizonte en la búsqueda del empoderamiento del ciudadano como tal. Es decir, el ciudadano en Dominicana como tal no se ha configurado. Es un serio problema resuelto en la modernidad en muchos de los países No hay conciencia de ciudadanía. Exacto. Aquí. Entonces eso es un tema que construye esa perspectiva de izquierda. Pero también están otros factores que de algún modo sirven como mecanismo de válvula de escape. La delincuencia y todo lo que implica el narcotráfico y el microtráfico, que se han configurado como mecanismo incluso para que muchos actores barriales y de otros encuentren mecanismos de ascenso social, ¿verdad? Y por tanto, si hay mecanismos de ascenso social, aunque sea rompiendo las reglas, pues mucha gente no se conecta con la idea de romper el orden, ¿verdad? Porque el orden y el desorden que hay en ese orden le permite a mucha gente esos mecanismos de ascenso social, por vías ilegales. Eso aporta las cifras del crecimiento, sin embargo, aumenta la delincuencia, aumenta la inseguridad ciudadana, aumenta muchos otros índices que son más peligrosos que el mismo ascenso que está teniendo. Pero esos índices y todos esos problemas son funcionales al sistema, porque le sirven de plataforma y de pie de amigo a este orden que es un desorden, ¿verdad? Un desorden ordenado. Y entonces eso explica, pero también la propia dinámica de la izquierda misma, ¿verdad? Okay. Sus limitaciones para entender el horizonte de cambio que se ha producido en el mundo y en la realidad social dominicana. La izquierda que se quedó anclada en la visión de los 60, que siguió pensando en la posibilidad de una guerrilla o de una insurrección y de la toma del poder por esa vía, o que se quedó anclada en la idea del obrerismo, de la vanguardia obrera. La izquierda que no tuvo entonces la capacidad de entender tampoco el trauma de la guerra del 65 y la invasión militar norteamericana, que sin lugar a duda dejó un trauma en la psiquis colectiva del pueblo dominicano. Porque ningún pueblo es loco, ningún pueblo quiere verse sometido a los cañonazos y a los bombardeos de aviones de fuerzas extranjeras. Y eso generó un trauma terrible. Y mientras el pueblo quería distanciarse de eso, la izquierda seguía llamando a repetir la guerra de abril, ¿verdad? Y obviamente se distanció del horizonte del pueblo dominicano. Y entonces esa es la razón, o parte de la razón, porque habría que analizar muchos factores más que pudieran explicar un poco la dispersión a la que usted se refiere, que viene acompañada de ciertamente confusiones ideológicas. Sí, oportunismo incluso. Oportunismo, mecanismos incluso de sobrevivencia ya precaria. Hay mucha gente al final de su vida frustrada también porque hizo cualquier cantidad de esfuerzo y de empeño y vio caer muchas de sus mejores amigos y compañeros. Pues mucha gente ha terminado también confundida en ese tramo. Pero también hay mucha gente que, recogiendo lo mejor de ese pasado, intenta reconectarse y buscar un horizonte y dar continuidad a lo que
a lo que ha significado la izquierda en la historia de lucha del pueblo Fidel, dominicano. ¿pero qué se está haciendo? La izquierda está organizada, está estructurada, tiene planes a futuro. ¿Quiénes representan en este momento el movimiento de izquierda, aparte de las figuras históricas que conocemos? ¿Y en qué momento va a salir la izquierda a formar parte de una gran oposición activa que necesita el país para luchar contra los actos de corrupción, contra la inseguridad? Tenemos ahora el caso famoso Odebrecht, Tucanos, pero esos son los casos insignia. Hay otros más que podríamos también articular de una manera positiva para que el país vea quizás una luz al final del túnel, que tenga un respiro, que se vea que hay la intención de parte de un grupo que no estén involucrados, porque la intención que se ve ahora, o al menos la percepción, que es la palabra que le gusta a muchos de los que están en el tren gubernamental, es que todo el mundo está involucrado en lo malo y que no hay alternativas, y eso le quita hasta la esperanza a una sociedad que quiere seguir encontrando posibilidades de echar hacia adelante. Mire, habría que distinguir varias cosas ahí. Primero, la izquierda no es solo la que está organizada en partidos o movimientos. La izquierda es más que eso. La izquierda es una actitud frente a la vida que la tiene cualquier cantidad de ciudadanos y ciudadanas, ¿verdad? Yo digo que la mayoría de los ciudadanos y ciudadanas, es una ideología, en su práctica diaria, su compromiso con el buen hacer, con la solidaridad, con la búsqueda de un horizonte de vida sano. Yo creo que si nos quedamos solo mirando a la izquierda como los núcleos estructurados en partidos, pues estaríamos limitando lo que es el quehacer de la izquierda como tal. Segundo, la izquierda organizada y la no organizada no ha dejado de luchar un solo instante en la historia del pueblo dominicano desde que se configuró. Pero no se sienten. No me diga que no se siente, porque mire, todo lo que ha ocurrido acá en estas 5 décadas, de algún modo está atravesado por la militancia, por las luchas, por el impulso, por el sacrificio de gente de izquierda. Todo lo que ha ocurrido. Sí, desde la muerte de Trujillo hasta no hay una sola conquista del pueblo dominicano, democrática, en la que no estén los izquierdistas involucrados. Los últimos casos, no solo la izquierda, pero mucha gente de la izquierda, las sombrillas amarillas y el 4% para la educación, la lucha contra la contaminación de los haitises, todo lo que usted quiera ver, ahí está metida la izquierda. Sí. Ahora, no es suficiente, porque la izquierda se ha atomizado, ¿no? Y no es el fruto de la casualidad, es que todas las derrotas son centrífugas. Y la izquierda fue derrotada estratégicamente con la intervención militar del 1965. No lo vio la izquierda, no tuvo la capacidad de ver esa derrota estratégica en ese momento y seguía creyendo que había ganado la guerra, ¿verdad? Claro. Bueno, hay una situación en la actualidad que apunta al inmovilismo, que apunta a una enorme cantidad de factores de carácter político y social, y cultural, que sería bueno analizarlos ahora. Vamos a hacer una pausa y volvemos para situarnos en el centro de lo que está ocurriendo políticamente ahora en la República Dominicana.